supaya kita lawar gari untuk dari kita ada. Belakan hambai pula kaksama hambai maya foro sini tipra sarok jungno belakan hamjak mani bagai jeng nerok sini buskango pusat noi tongo TPMA nih tipra sah Photo Media Association tipra sarok jungno belakan hamjak mani bagai no jeng tini u association no jeng senamai mano gai tipra sarok jungno asal hamjak mani bagai no tini association khabai mani yagulo tini no jeng sini samung tang batang ni bising te puila Swachh Bharat ni no Hindi bai jeng sini tini samung tang lai man kha jeng puila sekang no wan chuina kha sini Khumpui Academy Hostel Saraidok tongmani tongkhor jaga ni thaiba Thampui yoksa koksa rok balai khano marang tongana abani bagai borong no aron cimin tei bo katirna ni bagai chini association cimin chung sai tokha bolong rok hoglai je sugman sagjora jeng katirei de malai no ne suktini bolong hoglai mani chini TP Photo Media Association ni cimin belaika hambai tini 14 tarik salmari jeng tabuk oro basajak Khumpui school ni girl hostel bising compound no jeng tini
Tiprasa Photo Media Association ni bakakti chini tang betang abo naharjaka tini oro khombu school ni gal hostel ni compound bisingo जों chini TPM ni ngai kaisa sapai obhijan nge o kaw compound जों phai nukphai ka kabang ma bolong ngai tong bai kha yang rogo compound bising rogo aborok no जों hok laikya aba haike chini samung batang obon nuya gulo जों kaisa khumlung baptist church ni simalung aing ranking kanao जों thangnai obo oro pai kha tabuk जों chini TPM ni naharmung kai जों जोंनि society o जोंनि समाजाव TPM rok awareness खायो जे society o amahake kabangma samung humung khlaijak rokno जोंनो khlainani jaraboru Tiprasa Media Photo Media Association ni bakhaktui tai lukurok jono subao mon bagai belaikhe lukurokno hambai maru tamni ke जों Tiprasa rok media hnai samung tangi phaimani buni bosoni hai tabubo ase krak yakho babo balog yakho haipano जों dukho kosto joto tamna keping mungno katiwi ba kahogui जों tabuk asjora sokpaika boni bagino chini naharmung ke abono जों chini mane dofao chini society o जों bahai ke mane samung kahamno जों buskango agogoi phunogoi society no bahke krak khlaiman obono chini naharmung जों je as a photo journalist mo thani ngai जों awahai awareness khlai tongo ge जों opai जों aing thangnai rankingo khumlung baptist church ni simalung ge bon bagai oro belaika hambai rejanai kok kaisa kahaise chini Tiprasa Employees Association rok tini ni o tang betango जोंनो tui nungnani haikeba जोंनो o dipor ro je जों samung tanglai kisa lenglaike ge bon bagai oro belaika hambai rejanai kok kaisa kahaise chini Tiprasa Employees Association rok tini ni o tang betango जोंनो tui nungnani haikeba जोंनो o dipor ro je जों samung tanglai kisa lenglaike norok tipin rok phon salai di tui rok kang ha tui rok pai ninglai di hai ninai Tiprasa Employees Association rok suno tipin tai tui ningnani samungni subasuru mane bagai borok ni motha no जों chini tipe mangai balake khabai khubai hambai maya pharo abo haikeno जों sak bai sak yak bai yak जों subalai samung tangai society no do phano bahake taisa buskango sakangai man abono chini naharmung angke on bagai thinango bo जों amhai samung luko ham samung tang patang जों khlainai bon bagai lukurokno जोंनो joto lukurokno chini kobong mung tongnai TPM ni bakhaktei जोंनो subana ning thang ne sino hambai